Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sahabat sehat di channel ini. Kali ini kita akan membicarakan tentang penyebab-penyebab batuk darah. Nah, eh, pernah tahu ada teman atau tetangga gitu yang mengalami batuk darah? Batuk darah adalah keluarnya darah yang berasal dari bawah pita suara. Jadi kalau kita ingat di tenggorokan kita itu jalan nafas itu mulai dari hidung atau mulut, kemudian orofaring, kemudian laring, di situ ada pita suara. Nah, sewaktu dia udara masuk dalam pita suara ke bawah, ini namanya pipa trakea. Nah, darah yang berasal dari bawah pita suara, dari trakea atau dari bronkus utama kanan atau kiri atau percabangannya, kalau itu dikeluarkan dalam bentuk ekspektorasi, dikeluarkan gitu, keluar darah, itu yang kita bilang dengan batuk darah. Tapi kalau misalnya perdarahan itu tidak berasal dari bawah pita suara, bukan batuk darah. Contoh misalnya ada orang habis cabut gigi kemudian ada diberikan kapas untuk menyumpal gitu, mengganjal, kemudian kapas itu lepas dan dia membuang ludah, buang ludah, ada darahnya, itu bukan batuk darah gitu ya. Jadi atau ada luka di sekitar rongga mulut yang kemudian dibuang berdarah, itu bukan batuk darah. Nah, batuk darah harus dia berasal dari bawah pita suara. Kemudian kenapa kita perlu tahu penyebabnya? Karena tindakan yang paling baik untuk batuk darah itu adalah mengetahui penyebabnya, kemudian mengobatinya dan menghentikan perdarahan dan mencegahnya untuk tidak berulang kembali gitu. Misalnya yang paling sering di Indonesia tentu saja penyakit infeksi paru tuberkulosis atau TBC. Nah, TBC bisa mengakibatkan batuk darah. Batuk darah yang karena TBC bisa sembuh kalau TBC-nya sembuh. Kemudian, apakah dia bisa kambuh kembali? Bisa, karena bekasnya dia bisa menyebabkan batuk darah lagi. Bekas TB yang tidak sempurna, yang merupakan jaringan parut-parut keloid seperti itu di dalam paru, yang mengakibatkan jaringan paru berlubang-lubang seperti sarang tawon atau kita sebut dengan bronkiektasis. Nah, itu bisa terinfeksi, kemudian bisa menyebabkan batuk darah berulang. Nah, pengobatannya tentu dihilangkan sumbernya atau dioperasi apabila memungkinkan. Syarat-syarat operasi tentu harus dipenuhi untuk bisa dioperasi. Nah, tapi kalau tidak terjadi bronkiektasis, batuk darah yang karena penyakit infeksi tuberkulosis biasa dan dia sembuh normal, bagus, hanya jaringan parut sedikit-sedikit, itu tidak menyebabkan batuk darah. Kemudian batuk darah yang paling sering juga karena kanker paru. Nah, kalau karena kanker paru ini agak sulit untuk disembuhkan atau dihentikan batuk darahnya, karena dia berasal dari jaringan kanker yang memiliki pembuluh darah yang baru, neovaskularisasi, dia pembuluh darahnya baru dan banyak, dan apabila dia batuk darah bisa berakibat fatal kadang-kadang. Nah, kemudian ada lagi penyakit-penyakit infeksi yang lain, misalnya jamur pada paru atau disebut dengan fungus bol, itu bisa menyebabkan batuk darah juga. Pengobatannya tentu dioperasi. Nah, batuk darah ini bisa timbul pada kondisi yang biasa-biasa saja, artinya pasien mengeluhkan batuk darah dengan menunjukkan kepada kita tisu misalnya yang dia batuk keluar dahak bercampur semburat darah, bercak-bercak begitu, bergaris-garis misalnya, atau dia membatukkan darah segar gitu, satu ujung sendok teh misalnya, atau banyak, satu sendok makan gitu. Nah, tapi ada ketentuannya kapan batuk darah itu menjadi fatal. Kenapa bisa fatal? Tentu fatal. Kenapa? Karena darah kalau dia sudah keluar dari pembuluh darah, maka dia otomatis akan membeku. Darah itu beredar di dalam pembuluh darah kita, dia bisa jalan, beredar, dipompa oleh jantung, dan dia tidak mengendap, tidak membeku di semua tempat, karena di dalam pembuluh darah kita ada namanya zat antikoagulan. Itu mencegah pembekuan di dalam pembuluh darahnya. Tapi begitu darah itu keluar dari pembuluh darah, maka otomatis
reaksi pembekuan akan dimulai dan darah akan menjadi clot, akan menjadi bekuan darah. Nah, apabila ini keluarnya ke dalam saluran napas, maka dia akan terjadi clot atau bekuan di dalam saluran napas yang itu bahaya, bisa menimbulkan asfiksia atau pasien seperti tercekik, tidak bisa bernafas dan akhirnya bisa meninggal dunia. Maka batuk darah yang banyak dalam hal ini kalau di Rumah Sakit Umum Pusat Persahabatan itu masih memegang kriteria yang ditetapkan, yaitu apabila batuk darah lebih dari 600 ml per 24 jam atau batuk darah lebih dari 250 ml per 24 jam dan kurang dari 600 tapi masih tetap berlangsung batuk darahnya. Jadi setiap hari batuk darah masih besoknya begitu, ini maka disebut batuk darah yang masif, yang membahayakan jiwa. Atau kalau dia lebih dari 250 ml dan kurang dari 600 tapi kadar hemoglobinnya itu di bawah 10, maka ini adalah kondisi yang mengancam nyawa. Nah, yang seperti ini tidak bisa diobati di rumah, harus masuk rumah sakit dan harus diawasi betul-betul. Per 24 jam itu benar-benar dilihat berapa banyak darah yang dikeluarkan, yang dibatukkan oleh pasien. Apabila makin banyak, mungkin tindakan invasif bahkan tindakan pembedahan dibutuhkan, bisa dalam kondisi yang sito atau segera untuk penyelamatan jiwa. Maka hati-hati terhadap batuk darah yang banyak. Tetap apa yang bisa kita lakukan apabila tetangga kita misalnya atau teman kita mengalami batuk darah? Yang pertama, jangan panik. Yang melihat jangan panik dan tenangkan pasiennya. Pasien harus tenang, orang yang ada di sebelah pasien juga harus tenang. Batuk darah tidak masalah, keluarkan saja, jangan ditahan-tahan. Memang sudah keluar dari pembuluh darah dan dia ada di saluran napas, maka batukkan saja, keluarkan saja, jangan ditahan-tahan. Nanti kalau ditahan malah dia akan membeku. Tapi kalau tidak batuk, jangan dipaksa dibatuk-batukan, nanti akan bertambah robek pembuluh darahnya. Maka tenangkan saja, lalu cari pertolongan ke rumah sakit terdekat. Mudah-mudahan video singkat ini bisa bermanfaat untuk Anda dan keluarga. Dan semoga teman-teman kita yang mengalami batuk darah akan dapat diobati dan ditata laksana secara optimal hingga sembuh. Salam sehat selalu untuk Anda dan keluarga.